다 인데 남한테 상물로야 삼지 쉬어다 잡지도 다 윤자리 인기 송제데 니마지 지대 제과야로들 총송 만텔이야 도마 예 공시 Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich i jednocześnie przeprosić za to, że odsunęliśmy tą kolejną część nauk o jeden dzień. 다들 샴리야 소주 고무수 거냐 예 미세기 다카슈에 계자 진이지 슈드르 총송 다대야나 소디 에네 니마 카시에 공이야 다스 규규 차산이야 에네 또이 림네기 공에 또 중에 되고 다들 계자 대고지산에 지 샘제 침보를 총송 다이미니 십제기 니즈이디 야보하마고 인비주산에 Zanim zacznę właściwą część nauk, chciałbym powiedzieć kilka rzeczy. Kilka dni temu dowiedziałem się, że w klasztorze Gyuto w Dharamsali pojawiła się epidemia koronawirusa. I z początku bardzo się martwiłem tym. Chciałem nawet coś powiedzieć o tym wtedy, ale nie wiedziałem, co powiedzieć, więc teraz dowiedziałem się nieco więcej na ten temat. Wielu mnichów, którzy mają pozytywny wynik testu na koronawirusa, ale tylko jeden z nich jest poważnie chory i musiał być przewieziony do szpitala. Wielu z nich najprawdopodobniej po prostu nie jest asymptomatycznych. Szczególnie ci starsi mnisi na szczęście nie odczuwają jakichś dużych symptomów, nie chorują jakoś bardzo poważnie. Więc nie jest to tak źle, jak z początku myślałam. Ta sytuacja nie jest aż tak zła, chociaż z tego co wiemy, to jest 153 mnichów już choruje, zarażonych. Kiedy przeniosłem się jakby przybyłem z Tybetu do Indii, to właśnie umieszczono mnie w tym klasztorze i z początku miało to być taka tymczasowa sytuacja, tak? Tymczasowy postój. Z tego tymczasowego postoju zrobił się wieloletni pobyt właśnie w klasztorze Gyuto. I zawsze cokolwiek chciałem zrobić na zewnątrz klasztoru, wewnątrz klasztoru, to robiłem nowe drzwi, nowe okna i tak dalej. Oni nigdy nie narzekali, po prostu robiliśmy jakieś dziury w ścianach, przenosiliśmy jakby meble z miejsca na miejsce i tak dalej. Oni nigdy nie narzekali, zawsze traktowali mnie bardzo, bardzo dobrze. To dotyczyło również wielu pracowników, ludzi, którzy pracowali w Labrangu. Zajęliśmy cały dół z tyłu klasztoru i górę, ale drogocenny kempo klasztoru, opad klasztoru i wszyscy inni byli bardzo szczęśliwi i cały czas pytali nas, co jeszcze mogą dla nas zrobić i tak dalej. Po przybyciu do Indii miałem wiele różnych problemów, wiele różnych trudności, o których już wiecie. Czasami nawet zaczynałem mieć wątpliwości, czy to była dobra decyzja, że wyjechałem z Tybetu i trafiłem do Indii. Ale zawsze myślałem sobie, że miałem przy tym wszystkim bardzo dużo szczęścia, że trafiłem do klasztoru Gyuto.
Wszyscy moi asystenci myśleli podobnie. Te osoby, które przybyły ze mną z Tybetu do Indii, uciekły ze mną do Indii i tak dalej. Po prostu wszyscy odczuwaliśmy ich wielką życzliwość. Wszystkich. To, nawet gdybyśmy trafili do klasztoru Kadziu, to wątpię, żebyśmy byli traktowani aż tak dobrze. Na przykład czasami, oczywiście co roku spędzałem kilka miesięcy w Bodh Gaya, to czasami ktoś nam jednak coś tam powiedział, że przesadzamy, tak? Że za bardzo się rozgościliśmy w tym miejscu. Nigdy nie usłyszeliśmy przez te wiele lat żadnego takiego słowa od klasztoru Gyuto. Więc wszyscy mówili mi, że to była bardzo ciężka sytuacja, że musiałem, że wszyscy jakby no, martwili się tym, że mieszkam w Gyuto. Natomiast ja uważałam, że to było bardzo dobre miejsce, że lepiej nie mogłem trafić. Starsi mnisi z klasztoru Gyuto, gdy pojawili się w 1959 roku w Butanie, to odczuli bardzo duże wsparcie ze strony 16 Karmapy. Karmił ich, zaopiekował się nimi i tak dalej. Więc myślałam sobie, że wtedy już pojawiła jakiś pierwszy związek pomiędzy Karmapą a tymi mnichami. Potem zanim uciekłem z Tybetu, to miałam taki sen, że spacerowałem wokół koła Dharmy i tych jelonków, które są na dachu klasztoru Gyuto i też w tym rejonie, gdzie teraz są budynki mnichów, że spacerowałem sobie tam. Również zanim uciekłem z Tybetu, to miałem okazję, aby odwiedzić klasztor Ramochi w Tybecie, z którym klasztor Gyuto jest związany. Więc myślę, że były jakieś konkretne powody, jakieś dobre powody, dla których tak długo mieszkałam w klasztorze Gyuto. Nie uważam, że to było bezcelowe, bezsensowne, że powinienem był mieszkać gdzie indziej i tak dalej, i tak dalej. Nie uważam tak w ogóle. Więc dlatego uważam, że my wszyscy powinniśmy teraz modlić się, aby za tych mnichów, których dosięgnęła epidemia koronawirusa, aby wszyscy oni wyzdrowieli, aby większa ilość mnichów już się nie zarażała i żeby te problemy się szybko uspokoiły. Zanim do tego doszło, klasztor był przez 6 miesięcy kompletnie zamknięty. Teraz generalnie w Indiach nie ma już lockdownu, więc więc klasztory również jakby potraktowały to w taki bardziej zrelaksowany sposób. Mniej uwagi się przykładało do noszenia maseczek i tak dalej. I dlatego jakby w ten sposób narazili się na to niebezpieczeństwo. Myślę, że dlatego to tak się stało. Ale teraz, jak dowiedziałem się ostatnio, jak ta sytuacja dokładnie wygląda że nie jest aż tak źle, że mnisi nie są ciężko chorzy, że nie ma ciężko chorych mniszów oprócz tego jednego. W Galukpie, kiedy mówi się o 2 klasztorach sekretnej mantry, czyli o klasztorze Gyuto i Gyume, one jakby utrzymują tantryczne nauki Tsongkhapy.
W Gelugpie istnieją praktykuje się głównie 3 idamy, Guya Samadży, Chakrasamvara i Vajravę. I pośród nich pan Tsongkhapa uważał, że uważał Guya Samadżę jako najważniejszą. Więc tam, gdzie widzicie Guya Samadży, to znaczy, że tam praktykuje się, czy też nauki Tsongkhapy. W Dziemek Ciedzie w historii życia Tsongkhapy napisał: na tronie z wielu klejnotów pojawił się wszechwiedzący Buton Rinchen Drum, który ofiarował mu, czyli Tsongkhapie, rdzenną tantrę Guya Samadży i powiedział: bądź mistrzem, który to utrzymuje i tak dalej. Wyjaśnił również, że to jest praktyka, która uosabia, czy też instrukcję łączenia i poła Marpy z Lodraku. Tak czy inaczej, wielu mistrzów Gelugpy jakby wyjaśnia, że instrukcje Marpy dotyczące łączenia i poła są tak naprawdę sekretnymi pouczeniami dotyczącymi nauk tantrycznych Nagarjuna. Więc często kiedy mówi się o tantrze, to wskazuje się, że najwięcej nauk tantry mają Kadziupowie, i ma się wrażenie, że Gelugpowie w ogóle nie praktykują tantry, tylko zajmują się filozofią, ale to nieprawda. Gelugpowie utrzymują tantry, które Marpa przyniósł z Indii, szczególnie właśnie Guya Samadżę i wiele innych tantr. Jakbyś ktoś wymienił tytuł, ale ja nie nadążam. Więc tego rodzaju, pośród uczonych praktykujących Gelugpy istnieje wiele szacunku panuje wielki szacunek dla tłumacza Marpy. I na przykład uczniowie Tsongkhapy, żeby dać wam jakieś przykłady, jakichś takich wypowiedzi, cytaty. On w takim swoim dziele napisał, że pan Tsongkhapa nigdy nie odrzucał założeń Kadziu. Uważał wręcz, że one jakby udowadniają, że wzmacniają naszą własną tradycję. Po pierwsze, Tsongkhapa najbardziej lubił pogląd Prasangiki. Podobnie jak Chandrakirti i również pan Marpa był wyznawcą jakby Prasangiki. Na przykład, tak jak Marpa, na przykład cytując Gangamę, na brzegu rzeki Ganges, na wschodzie, dzięki uprzejmości wielkiego Maitripy zrozumiał podstawę niepowstającą dharmatę. I w tym momencie w jego umyśle pojawiła się pustość, jakby zrozumiał pustość i tak dalej. Albo w innym, co jakby udowadnia, że Marpa również był właśnie, że utrzymywał pogląd Prasangiki. Również
Maitripa, kiedy mówił, że środkowa ścieżka, jeżeli nie ozdabiają ją instrukcje guru, jest nieśrodkowa. Więc tego rodzaju jakby stwierdzenia jakby pokazują, również ta tradycja środkowej ścieżki również jakby dzieli się na dwie jakby rzeczy. Jedna, która pokazuje względną rzeczywistość i taką, która pokazuje ostateczną rzeczywistość. I mówi się, że Tsongkhapa i Lyrarepa tak naprawdę w podobny sposób ukazywali rzeczywistość, znaczy na ten drugi sposób. Na przykład Milarepa w swojej pieśni mówią, że zgodnie z umysłem, w umyśle początkującego Buddha powiedział, że wszystko istnieje, zaś z punktu widzenia ostatecznej prawdy nawet Buddha nie istnieje i tak dalej, i tak dalej. Nie ma nawet, z ostatecznego punktu widzenia nie ma nawet słów na samsarę i nirwanę, nie ma takiego podziału. Więc Tsongkhapa często podkreślał, że Kagyu jakby potrafi łączyć ten styl jakby ukazywania ostatecznej prawdy i ukazywania prawdy względnej. Na przykład Tsongkhapa też chwalił jakby sposób prezentacji Gampopy, który mówił, że jeżeli chcemy ukazywać ostateczny jakby pogląd, to musimy być również bardzo szczegółowo ukazać pogląd względny. Nie możemy poprzestać na jednym, musimy zawsze ukazywać oba. I Tsongkhapa na przykład bardzo chwalił tego rodzaju podejście Kagjupów. Na przykład wielu później mistrzów Gelugpa mówili, że Mahamudra to jest tak naprawdę, to są tak naprawdę nauki Hashanga Lamy i tak dalej, albo nihili, albo eternalizm i tak dalej. I Tsongkhapa nigdy tak nie krytykował Kagjupów. To były zawsze jakieś inni lamowie, tak, ale Tsongkhapa nigdy o tym nie wspomniał. Mało tego, sam bardzo mocno podkreślał jakby znaczenie instrukcji pozostawionych przez Marpę. Szczególnie jeśli chodzi o praktykę Guhya Samadży, ale też jeśli chodzi o praktykę Chakra Samvary i Guhya Samadży i Hevarży, przepraszam. Tsongkhapa też podkreślał, że na przykład jeśli chodzi o fazę spełniania w tantrach, to nie ma lepszej od nich jak 6 Yognaropy i tak dalej.
Więc terminologia, jaką posługiwał się Tsongkhapa i mistrzowie Kadziu, była odmienna, natomiast w znaczeniu były niewielkie różnice w znaczeniu ich nauk. Niektórzy mówią, że Tsongkhapa nie lubił Kadziupów, że odrzucał ich poglądy i tak dalej, ale Ale z drugiej strony Tsongkhapa bardzo często powtarzał, że linia Kadziu jakby absolutnie, kompletnie zgadza się z jego poglądami, znaczy jego poglądy się absolutnie zgadzają z szkołą Kadziu i tak dalej. Na przykład w piątym tomie dzieł zebranych Tsongkhapy jest wielki tom poświęcony Kuya Sambadży z tradycji Kadziu i ja sam otrzymałem szczegółowe wyjaśnienia dotyczące tych nauk. I to wygląda tak, jakby cała mądrość i współczucie Buddów było jakby te nauki tam umieszczone jakby bazują na wyjaśnieniach mistrzów Kadziu. Dlatego według mnie Tsongkhapa nigdy nie zrobił nic, co miałoby na celu zaszkodzenie naukom Kadziu. Wręcz odwrotnie. Oczywiście podejście Tsongkhapy często różniło się do buddyzmu, do Vinai, często różniło się od podejścia poprzednich, wcześniejszych lamów w Tybetu. Ale to nie znaczy, że on starał się zaszkodzić naukom Kadziu. 대삼도 마세베 제르부치 응월로 아니 벽이다 케바쳔부 ngolo shunu begi namtarg nalole karasung sana. Więc istnieje wiele jakby takich dowodów, które wskazują na to, że Tsongkhapa po prostu był takim, starał się zrewolucjonizować jakby podejście do buddyzmu w Tybecie i sposób praktykowania i studiowania, więc generalnie był kontrowersyjny dla wszystkich szkół, również dla swojej własnej szkoły. Wielu ludzi się go bało wtedy. Wiele historii opowiada o tym, że po prostu wzbudzał duży taki respekt wśród ludzi, którzy trzęśli się na jego widok. Niestety wielu uczniów Tsongkhapy nie rozumiało jego przesłania, nie rozumiało jego nastawienia i często jakby odchodziło od takiego pełnego szacunku dla innych tradycji i podejścia Tsongkhapy.
Oczywiście może wielu z tych mnichów powinno ofiarować mu Mondary i poprosić o dalsze wyjaśnienia, ale nikt tego nie zrobił. Wszyscy tylko jakby powierzchownie interpretowali jego nauki i wyciągali z tego wnioski. 가장 신다다 기록이 야 진주 신다가 대섬직 동남 만화에 내다로 들리지 중요하다 봐. 다디 견설된 디버로들이야 지 가르쳐야 주다 신다네야 지 베나 은유님의 전 다디 온제미 제베 인수하러다 가시 온제미 제베 숨데 가시 잡버든 제베 사르다 근데 담을 숨도와 다디 다들이지 망고지 용도 있어. 안 대신도 제를 붙이기 나를 추적이 Można też powiedzieć, nie wiem, z tego co zrozumiałem, jego Świętobiłość teraz mówi o Lamie, który jednak krytykował Kadziu i jego Świętobiłość chce powiedzieć, że niewiele tak naprawdę klasztorów Gelugpy jakby poważnie jakby akceptowało te wszystkie teorie i wyjaśnienia, że tylko część klasztorów jakby czytała i studiowała te teksty później, a większość je odrzucała. 별이야. 나가 뭐야? 지 배배기 루스에서는 양 배배 삼로 단단하고 찔이야. 현대 민주어를 지외입니다. 안 대공함수 잡. 안 될래야 배 통한체. 다야 현대 잡으러 지외입니다. 안테 또 배배 소식. Na przykład Tsongkhapa był też taki w pewnym sensie kontrowersyjny, na przykład mówił, że nie trzeba uczniom na najwyższym poziomie nie trzeba udzielać 2 z 4 abiszek i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często później uczniowie jakby ukrywali te kontrowersyjne nauki Tsongkhapy. Więc uważam, że jeżeli w Tybecie pojawił się taki wielki uczony i mistrz jak Tsongkhapa, który potrafił nauczać na wielu różnych poziomach i jego... Niektórzy później na przykład krytykowali go, niektóre jego nauki były logiczne, niektóre były kompletnie nielogiczne i tak dalej, i tak dalej. Ale uważam, że to jest jakby problem polega na tym, że nauki tego mistrza były bardzo szeroko upowszechniane we wszystkich tradycjach buddyzmu tybetańskiego i nie wszyscy byli w stanie jakby ogarnąć ich całość i czasami mieli jakieś wyrwane z kontekstu teksty, części tekstów i tak dalej. Ale patrząc, ale naprawdę uważam, że pod żadnym względem Tsongkhapa nie był sekciarski, miał bardzo zawsze przybierał bardzo szeroką perspektywę i bardzo zręcznie wyjaśniał to w swoich tekstach. Więc podsumowując, klasztor Gyuto właśnie utrzymuje te nauki, dlatego może ja się czułam tak dobrze w tym klasztorze. Więc teraz przechodzimy do tekstu. Wracamy do tekstu, do dobrych czynów, do 6. strofy. Więc jeszcze raz powtórzymy, jak ta strofa brzmi.
Poza prawdziwym opiekunem 3 klejnotami nie pokładałem ufności w żadnym schronieniu. Klejnoty znają wszystkie radości i smutki, nie oglądałem się, nie liczyłem na nic innego. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Od kiedy Micio Dorji, nawet kiedy był jeszcze dzieckiem, cały czas pamiętał o śmierci i nietrwałości, za często rozmyślał o cierpieniach samsary, często tak bardzo, że popadł w insomnię, że miał problemy ze snem. Później pisał w swoich dziełach, że znaczeniem nietrwałości jest chwilowość. To znaczy, że nic nie trwa w kolejnej chwili, trwa tylko chwilę. Czyli znika natychmiast. I dzięki temu rozwinąłem pewność, że na podstawie tekstów logiki, że prawdziwym znaczeniem nietrwałości jest pustość. Potem również Micio Dorji dodał, że biografię wielkiego Milarepa i pana Gotsangpy nauczyły go tego, że nie ma sensu planować tego życia, że nie ma sensu robić wielkich planów. Bez względu na to, z jakim przyjacielem się żegnam. Uważam, że nie ma w tym nic przejmującego, gdyż wszystko w tym życiu trwa tylko chwilę. Wszystko jedno, z czym się stykam, z kim się złączę, aby stworzyć jakąś dobrą relację w tym życiu. Wszystko to jest tak naprawdę nieznaczące. Kiedy znajdę się w jakimś miłym miejscu, albo przytrafi mi się jakaś dobra, miła relacja w życiu, cały czas pamiętam o tym, że ona nie potrwa długo. Że to jest tak jak pojawienie się w wynajętym pokoju w hotelu na kilka dni. Bardzo często Micio Dorji też w swoich pismach jakby wspominał o takim znużeniu światem i o wielkiej potrzebie wyzwolenia. Z tego powodu wiele ludzi uważało go za małostchowego albo takiego niestałego, że nigdzie nie jest w stanie, że zawsze przechodzi z jednej rzeczy do drugiej, z jednego miejsca do drugiego i tak dalej. Nic nie jest w stanie utrzymać i tak dalej. Ale on cały czas utrzymywał to poczucie, że nigdzie nie będzie w stanie tak czy inaczej zostać na zawsze, więc jaki jest sens przywiązywania się do danego miejsca, do określonych ludzi i tak dalej. Micio Dorji nigdy nie myślał tak, to jaki przyjemny pokój, to ja sobie tu zostanę, to jest już mój pokój. On nigdy tak nie myślał. On myślał tylko o tym, że to jest jakieś tymczasowe miejsce do spania. Wielu ludzi uważało go właśnie krytykowało go za to, że jest taki zmienny, że widziało w tym jego wadę. Natomiast Micio Dorji sam mówił, że tak w swoich pismach. Wy wszyscy, którzy tak w ten sposób mu mówicie,
powinniście położyć się wieczorem do łóżka, spojrzeć w siebie, w swoje serce i zastanowić się nad tym, czy wiecie, kiedy umrzecie. Jeżeli umrzecie, to co się stanie z waszymi nadziejami i z waszymi małymi myślami i waszym przywiązaniem? Wszystko, jak umrzemy, to bez względu na to, czy będziemy mieli dobre czy złe ciało, jakby w sensie zdrowe, niezdrowe i tak dalej, czy możemy się odrodzić w miejscu, w jakimś nowym miejscu, z jakimiś nowymi towarzyszami, towarzyszkami, z nowymi rzeczami, które będą nas otaczać i nie usłyszymy tam nawet słowa, trzy klejnoty. Całe życie spędzimy na robieniu jakichś złych rzeczy i cierpieniu. Co wtedy zrobicie? Czy kiedykolwiek o tym myślicie? Czy jest cokolwiek o wielkości ziarna sezamu, co dałoby wam teraz nadzieję? I czy mogłoby dać wam nadzieję w tamtym momencie? Czy kiedykolwiek myślicie sobie, co teraz jest dla mnie najlepsze? Co najlepszego mógłbym teraz dla siebie zrobić? Czy w ogóle się nad tym zastanawiacie? Musicie porzucić nadzieje związane z tym życiem. Nie przejmować się tym, co mówią wasi rodzice, krewni, wielcy przyjaciele, wasz orszak, wasi uczniowie, bez względu na to, co mówią dobrzy czy źli ludzie. Musicie zawsze siebie pytać, sami siebie. Nie ma teraz w tym życiu nic, na czym można by było cały czas polegać. Cokolwiek się dzieje, niech się dzieje. Cokolwiek przychodzi, niech przyjdzie. I tak dalej. Powinniśmy mieć takie silne przekonanie w sobie, że tak właśnie jest i że tak właśnie należy żyć. I powinniśmy przemyśleć to bardzo, bardzo dokładnie, co jest dla nas w tym życiu ważne. Więc nie ma sensu też przejmować, powinniśmy też jakby walczyć jakby starać się utrzymywać naszą własną wolność, naszego własnego myślenia, podejmowania decyzji i nie oglądać się na innych, na poglądy innych, na działania innych, na rady innych i tak dalej. Teraz przejdziemy do 7. strofy. Więc zgodnie z komentarzem do dobrych czynów, te pierwsze 6 strof dotyczyło takiej jakby przygotowań, czyli tego, jak Mieciodorze wkroczył na ścieżkę Dharmy, zaś od 7. strofy zaczyna się główna część tekstu, która opowiada o tym, jak praktykował ścieżkę 3 rodzajów osób. Więc jeżeli ten punkt podzielimy na kolejny, to ta 7. strofa dotyczy tego, jak praktykował ścieżkę osób niższego poziomu zdolności. Więc ta strofa brzmi tak. Zrozumiawszy, że każde cierpienie jest skutkiem moich własnych przewin, nie potrafiłbym dopełnić obmyślonego, przeprowadzonego i skwitowanego nieprawego czynu. I w tym życiu żadnego takiego nie popełniłem. Mam to za jeden z mych dobrych czynów.
안드네 야 소살제리아 아니 리제 듀바데 레시르 지슈나 삼 자야소 Więc teraz dalej omówię tę strofę już po przerwie. 다다기 공도 가시면 다시는 신기 다지다 다다기 감들이야 가시면다 가시에 기부 총육이 냠네 스머레 Tak jak wspomniałam wcześniej, 아니 다다기 공도 깜들게 남자 시베 그 다디니 고 제바 제 창고를 지원해요 다디 제바를 사마를 지원해요 다대양 지단기 안에 다 봐도 나가면 다 봐도 아니 w tej strofie mówimy o ścieżce dla najmniej uzdolnionych uczniów, którzy głównie jakby przyjmują schronienie i rozwijają jakby poczucie główne, pierwsze rozmyślanie. Większość z nas przyjmuje schronienie w trzech klejnotach, prawda? Ale bardzo często nie rozumiemy tego, co mówimy, nie rozumiemy schronienia w trzech klejnotów. Zazwyczaj myślimy głównie o klejnocie Buddy. Buddha to istota, która myśli tylko i wyłącznie o dobru innych istot. Porzuciła wszelkie inne pragnienia, tak? Więc tego rodzaju istota myśli tylko o innych. I w związku z tym taka istota nigdy nie kłamie, mówi prawdę, zawsze i wyłącznie mówi prawdę z intencją pożytku innych, mówi prawdę wprost. I w związku z tym ten Buddha, który zawsze mówi prawdę, przekazał dharmę, w której powiedział wszystko, co rani innych, przyniesie ci szkodę, a wszystko, co pomaga innym, przyniesie ci pożytek. Ale my jakby nie przyjmujemy tej prawdy do serca. Tak jakby nie chcemy w nią wierzyć. Z zewnątrz udajemy, że jesteśmy buddystami, że przyjmujemy schronienie w trzech klejnotach, ale nie praktykujemy tego, co Buddha nauczył. Gdybyśmy przyjęli to faktycznie do serca, to myślelibyśmy sobie, więc gdyby tak było, to nie działalibyśmy, jakbyśmy tego o tym nie wiedzieli i cały czas jakby przywiązujemy się do naszych przyjaciół, odrzucamy naszych wrogów i tak dalej. Nawet buddyści jakby walczą i rywalizują pomiędzy sobą. Szczególnie mnisi. Jakby bardzo często podkreślają, to nasza szkoła, to jest ich szkoła, więc nasza szkoła jest najlepsza, ich szkoła jest zła, ich zachowanie jest złe. Oni popełniają same błędy, oni nie rozumieją dharmy i tak dalej. Tylko my się nie mylimy, tylko my nic złego nie robimy. Natomiast jak oni tylko zrobią coś niewielkiego, niestosownego, to my jakby opowiadamy o tym wszystkim, kogokolwiek spotkamy, wszystkim naszym przyjaciołom i wszystkim ludziom, którymi jesteśmy w stanie o tym porozmawiać, to opowiadamy o tych niestosownych zachowaniach innych mnichów. Cały czas jakby staramy się zaszkodzić innym szkołom.
A ludzi, którzy są bardzo lojalni i przywiązani do nauk własnej szkoły, uważamy za bardzo za ludzi o dobrych intencjach. I wychwalamy ich w niebogłosy. Czyli bardzo często spędzamy dzień i noc, starając się zniweczyć życie i nauki i wszystko, co dotyczy nauczycieli innych szkół, czy też wyznawców innych szkół. To jest tak, jakbyśmy przyjmowali schronienie w światowych bogach, w nagach, w duchach, najbardziej jakichś takich zjadliwych duchach. Zamiast w guru i trzech klejnotach, to właśnie to pokładamy największe nadzieje w bardzo wpływowych ludziach i bardzo bogatych sponsorach. I mówimy tylko, i robimy i mówimy tylko wszystko, żeby przychlebić się tym bogatym sponsorom i wpływowym ludziom. To jest tak jakbyśmy, to tak jakbyśmy wyznawali jakby stare obyczaje bogów. Czynimy wszelkie ofiary, jakie są możliwe, aby przejednać tych ludzi sobie. To tylko świadczy o tym, że nie ufamy trzem klejnotom gdzieś w głębi serca. Tylko właśnie pokładamy większe nadzieje w bogach, duchach i tych wpływowych osobach. A jednocześnie mówimy, o, jestem buddystą, przyjmuję schronienie i tak dalej, i tak dalej. Micio Dorje zaś wszystko jedno, czy czegoś małego, czy wielkiego się podejmował, zawsze z oddaniem jakby oddawał się swemu guru i trzem klejnotom. Nie zrobił nic, co by sprzeciwiało się naukom Buddy. Nigdy nawet nie polegał na żadnych na żadnych przepowiedniach, na żadnym szamanizmie, na żadnej astrologii i tak dalej. Według niego tego rodzaju pokładanie nadziei i w tego rodzaju przepowiedniach jakby stało w sprzeczności z naukami dharmy. Nigdy też nie oskarżał innych ludzi, że to, co mu się przytrafiło, jest winą tego czy innego. Bardzo głęboko rozumiał, że to wszystko, co mu się przytrafia, jest rezultatem jego własnych czynów z przeszłości. Sam Micio Dorje pisał w ten sposób, że kiedy rozpoznamy, że teraz, kiedy rozumiemy dzięki studiowaniu dharmy, że istnieją dobre rzeczy, dobre działania, które przynoszą dobre rezultaty i złe działania, które przynoszą złe rezultaty i zaczynamy wykonywać tylko te dobre działania, a te złe odrzucać, i dzięki czemu odczuwamy jakieś dobre rezultaty takiego postanowienia, takiej zmiany, to musimy pamiętać, że dzieje się to dzięki uprzejmości trzem źródeł schronienia, guru i trzech klejnotów. Gdyż to właśnie dzięki nim wiemy, jak działa prawo karmy. Więc dlatego powinniśmy głęboko modlić się do trzech klejnotów. Ale co to znaczy modlić się głęboko? To znaczy, że całym swoim całe nasze ciało, mowa i umysł powinny
powinny jakby być w harmonii z naukami Buddy, z naukami naszych guru, z naukami z trzech klejnotów. Nie chodzi tylko o to, żebyśmy robili dobre wrażenie ciałem, mową i umysłem, wymawiali jakieś dobre słowa albo utrzymywali jakąś dobrą postawę ciała i tak dalej. Chodzi, abyśmy całym sobą starali się uosabiać te nauki. Kiedyś Micio Dorje zachorował i zaczął pytać zapytał jednego lamę, który się nazywał Ai Lama. Co ja takiego złego uczyłem? Jakie złe działanie doprowadziło do tego, że teraz choruję? Natomiast ten Ai Lama mówił, ależ wasza świątobliwość, ty jesteś Buddą, nie mów w ten sposób. Natomiast Micio Dorje odpowiadał, no ale jak to? No przecież skoro mi się przytrafiła choroba, skoro odczuwam skutki, skoro odczuwam cierpienie, to znaczy, że jest to skutek jakiegoś złego czynu, prawda? Inaczej nie byłoby choroby, inaczej ona by się mi nie przytrafiła. Później kiedy był w Cari Chasidziong, tam również poczuł się źle, to powiedział, że fakt, że czuję się źle, że zachorowałem, wynika z tego, że zjadaliśmy pożywienie ofiarowywane w królestwie. Więc chodzi o to, że wierni jakby składali może gdzieś na ołtarzu, gdzieś dary, a mnisi te rzeczy zabierali i zjadali. Nie wiem dokładnie, o co chodzi. Jeszcze dzisiaj, w dzisiejszych czasach, jak dzieje się coś złego, to mówimy, to przez prezydenta, przez premiera, przez taką czy inną partię, to oni wszystkiemu są winni i tak dalej. Zawsze jak nam się coś złego dzieje, to winimy kogoś na zewnątrz, prawda? Nigdy nie myślimy, co my zrobiliśmy, aby tak się zadziało. Oczywiście nie rozpoznajemy tego, że my kiedyś popełniliśmy błąd, że my kiedyś wykonaliśmy jakiś zły, nieprawy czyn. Zawsze szukamy przyczyny w czymś, w jakiejś zewnętrznej sytuacji, nie w nas samych. Często mówi się, trzeba kierować strzałę wewnątrz siebie, czy też kierować palec siebie, na siebie wskazywać. Najpierw sprawdzać swój własny umysł. Ze względu na to, jak bardzo będziemy narzekać na inne osoby, nasza sytuacja się nie poprawi, jeżeli coś w nas się nie zmieni. Jeżeli chorujemy, zazwyczaj i nie możemy wyzdrowieć, to zazwyczaj myślimy, ten doktor jest zły, muszę iść do innego lekarza, albo to lekarstwo nie działa, muszę wziąć jakieś inne lekarstwo i tak dalej. Natomiast co Micio Dorje by powiedział? Micio Dorje powiedział tak, że to się nie wydarza dlatego, że to się wydarza jako rezultat mojej karmy. Zaś kiedy było odwrotnie, kiedy Micio Dorje stawał się bardzo sławny i otrzymywał bardzo wiele datków, to on mówił, to nie dzieje się tak dlatego, że ja mam jakieś wielkie współczucie, jakąś wielką moc. To dzieje się dzięki temu, co zrobił wspaniały Dusung Khenpa i jego uczniowie.
Podobnie kiedy był Pamodrukpa był klasztor Pamodrukpy zaczął otrzymywać wiele darów tylko dlatego, że był klasztorem Pamodrukpy, nawet jeżeli on tam nie przebywał. I podobnie to, co my teraz, tymi wszystkimi, te dobra wszystkie, które teraz się cieszymy, są jakby powinniśmy być wdzięczni naszym praojcom za to jak Kadziu, za to, że otrzymujemy teraz te dary. Kiedy zaś coś złego się działo, że na przykład pośród jego uczniów, klasztorów i tak dalej, kiedy ludzie tracili pieniądze, wartościowe rzeczy, kiedy byli fałszywie oskarżani o coś, to Michio Dorje zawsze powtarzał, taka jest natura samsary. To wszystko, co się zdarzyło, poprzedziła jakaś przyczyna. Ponieważ nie zachowywaliśmy się, nie działaliśmy zgodnie z dharmą. Czasami nasi opiekunowie dharmy nas za to karzą. Michio Dorje nigdy nie pytał, a jak to mogło nam się przytrafić? To jest przecież i nigdy nie był zły na to, co się zdarzało. Zawsze mówił, to jest błogosławieństwo 3 klejnotów. Dzięki temu widzimy, że karma i przyczyna i skutek są nieodwracalne i bezbłędne. Uczniowie Michio Dorje nigdy nie widzieli, aby Michio Dorje się o cokolwiek martwił. On zawsze, jeżeli coś złego się wokół niego działo, zawsze mówił, o to dobrze, niech się dzieje co chce. Zawsze i jakby to uspokajało trochę ludzi. Ludzie wokół niego czuli się przez to spokojniejsi. Często uczniowie, jeżeli coś się im złego działo, wspominali Michio Dorje, wspominali jego postawę, jego słowa, to na samo wspomnienie o tym się uspokajali. Michio Dorje miał tak wielkie zaufanie do 3 klejnotów i do prawa przyczyny i skutku, że wszyscy pokładali w nim wielkie nadzieje i prosili o ochronę. W taki naturalny sposób, jakby czuli się przy nim dobrze, czuli się jakby oddanie do 3 klejnotów. Bardzo często, kiedy modlili się do niego, to zaczynał pojawiać się w ich snach, albo uzdrawiał ich w snach, albo odpędzał jakieś złe duchy czy przeszkody. Podobnie kiedy ludzie już umierali i na przykład ktoś niósł jakąś umierającą osobę do Michio Dorje, to nagle on jakby ozdrawiał i wychodził już od Michio Dorje na własnych nogach. Podobnie niektórzy jego uczniowie, na przykład kiedy byli chorzy, to we śnie pojawiał im się, tuż przed wschodem słońca, pojawiał im się we śnie Michio Dorje i udzielał im błogosławieństwa swoją stopą. Jakby dotykał ich głowy stopą. I kiedy budzili się, to nadal ten czubek głowy był ciepły. I potem to ciepło jakby utrzymywało się jeszcze przez wiele godzin. I też czuli się tacy wzmocnieni na ciele, czuli się dobrze na ciele. Bardzo często, bardzo szybko potem ich choroba ustępowała. Więc tego rodzaju rzeczy pojawiały się bardzo często w otoczeniu Michio Dorje.
Bardzo często gdziekolwiek Micio Dorje się pojawiał, jak podróżował, to w tym miejscu wszystkie zboża dobrze obrodziły, nie było żadnych niebezpieczeństw, nie było żadnych epidemii i tak dalej. A wszystkie potrzebne rzeczy, takie jak jedzenie, herbata, ubrania, jakby pojawiały się jakby nagle, spontanicznie, nawet z daleka przybywały. Jednego roku Tybet nawiedziło wiele trzęsień ziemi. 7 z nich właśnie w Kongpo, w tym regionie, w którym przebywał Karmapa. Ale nikt w okolicy nikomu nic się nie stało. Nie było żadnych większych zniszczeń. W jednym miejscu zaś wybuchł pożar. I ten pożar jakby dotarł aż do brzegu Garcienu, aż do brzegu wielkiego obozu i wtedy nagle się uspokoił. Po prostu sam z siebie jakby ogień zniknął. Więc tego rodzaju zdarzenia były bardzo często w obecności Micio Dorje. Był prawdziwym opiekunem istot. I nie dlatego, że miał jakiś wielki pogląd, że był jakiś super mądry, albo że miał jakieś głębokie samadhi, albo że jego mantry były jakoś super skuteczne. Nie dlatego. Micio Dorje sam mówił o tym w ten sposób. Jeżeli nie porzucisz 10 niezdrowych praktyk i działań, to nie możesz zapobiec cierpieniu innych i osiągnąć przyjemności bogów i ludzi. Jeżeli nie wyzwolisz siebie z przywiązania do przyjemności i do wyższych światów, jeżeli nie osiągniesz dhyany samadhi, to nigdy nie osiągniesz jakby bogactwa wyższych światów. Nigdy go nie doświadczysz. Jeżeli znasz wady samsary i znasz prawo przyczyny i skutku, cierpienie i jego pochodzenie, to samo z siebie jakby wyzwala z cierpienia samsary. To samo z siebie prowadzi do przyjemności i nirwany. Jeżeli nie rozumiesz, że wszystkie istoty były twoimi rodzicami, czy są twoimi rodzicami z przeszłości i nie będziesz praktykował 6 paramit, to nigdy nie osiągniesz, to nigdy nie ochronisz siebie przed cierpieniem i nigdy nie osiągniesz szczęścia i wszechwiedzy. Dalej Micio Dorje mówił, że w obecnych czasach wiele ludzi jakby obiecuje innym ochronę w tym i przyszłym życiu, a jednocześnie wyjaśniając, że zręczne środki, schronienie, utrzymywanie czystości i wyzwolenie Mahajany to tylko mary, że to są tylko złudne obietnice. Ale ci ludzie sami padli ofiarą mocy Mary, a 3 klejnoty nigdy w życiu nie będą w stanie ich ochronić. Tak jak żadna roślina nie wyrośnie z popiołów czy też z prochów spalonego nasienia, spalonych nasion. Więc jeżeli nie wierzymy w nauki Buddy i staramy się znaleźć jakby nie pokładamy całej pewności w 3 klejnotach, nie szukamy w nich schronienia, to jakby nie mamy szans na wyzwolenie, ale też nie mamy szans nawet na odczucie prawdziwego szczęścia w tym czy przyszłym życiu.
如给那边我们开始学研究生，第二个他就我们所有的切切，真这个云山的店呢， Niektórzy uczniowie z Karmapy, którzy przybyli z Kongpo, 或者连就那边的在那找到，或者那边的给有什么，那边给有就是啥呢？哎，那到底就是啥呢？ przybyli do pewnego klasztoru Gelugpy, ale ten klasztor ich jakby zamknął przed nimi wrota, nie wpuścił ich. Więc oni ich jakoś skrzywdzili, doprowadzili do tego, że... Więc wtedy w Kongpo były wielkie klasztory Karmapy, wiele... jakby oni uznali, że Gelugpowie i tych mnichów skrzywdzili w ten sposób. Więc całe Kongpo jakby się zebrało jakąś armię ludzi, żeby się zemścić. Jakby skrzyknęli jakby wszystkich wokół i chcieli jakby zniszczyć wszystkie klasztory Gelugpy w całym Kongpo. Mieciodorczy oczywiście słyszał o tym. Więc Karmapa im powiedział, że jeżeli choćby kawałek tego klasztoru Gelugpy zniszczycie, to jest tak, jakbyście obcięli mi głowę. To tak, jakbyście zranili mnie bardzo poważnie, więc czy zabili mnie całego. Coś takiego im powiedział. I wtedy oczywiście oni zaprzestali tych planów. Rzucili te plany. Więc ludzie wtedy zaczęli narzekać i powiedzieli, ty działasz jakby na szkodę naszych nauk. Na co Mieciodorczy odpowiedział, że bez względu na to, co ludzie mówią i jak się zachowują, ja biorę to na siebie. Jakby po prostu wziął odpowiedzialność za swoją decyzję. Więc to była... Więc kiedy pojawia się jakaś krytyczna sytuacja, jakaś nieszczęśliwa sytuacja, to powinniśmy zajrzeć najpierw w siebie, czy mamy w sobie wystarczającą ilość antidotum, jakie są nasze intencje, co możemy z tym zrobić, Zamiast tego oczywiście większość ludzi widziało tylko to, że Gelugpowie obrazili Kodziupów i że trzeba się zrewanżować. Natomiast dla Mieciodorczy była to okazja do tego, żeby sprawdzić jakby swoją własną motywację i postawę. 공기 가려 열이 중복 군상 왔어야 돼. 되었다 버스. 근데 되었던 게 레인이라마도 중요한 말았어. 마치 되게 꼴업 경험 잡는 다들 미지도. Wtedy jeden wielki jakby taki praktykujący w Kadziu, jakby kiedy się o tym dowiedział, to pochwalił Karmapę i powiedział, to świadczy, to wspaniale świadczy o Karmapie. To znaczy kiedyś Karmapowie albo on sam zostawiali różne odciski stóp i rąk w kamieniach i tak dalej. I być może, że było to jakaś oznaka jakiegoś urzeczywistnienia, ale moim zdaniem prawdziwą oznaką urzeczywistnienia było właśnie to, co teraz Karmapa powiedział. Raz ci mnisi Gelugpy wysłali swoich ludzi do Garczynu
i wyznali swoje przewiny. I powiedzieli, o, w zeszłym roku prawie doszło do wojny między nami, ale ty jakby ochroniłeś nasz klasztor przed zniszczeniem, więc teraz my wszyscy wierzymy, że jesteś faktycznie uosobieniem Avalokiteshvara. I wszystkie twoje działania, decyzje i słowa są słowami Avalokiteshvary. Więc jakby podziękowali i wyznali swoje przewinienia przed nim. Jeden z lamów wówczas powiedział, proszę, wówczas ci mnisi Gelugpy też poprosili o lung do takiej praktyki Guru Rinpoche, na co oczywiście Karmapa się bardzo zaśmiał, że Gelugpowie przychodzą do Karmapy po nauki Nyingmapy. Za czasów siódmego Karmapy Garchen przenosił się z miejsca na miejsce i zawsze Karmapa starał się, aby nie dochodziło do żadnych konfliktów pomiędzy Kadziu a Gelugpą. Czasami lamowie Kadziu mówili coś, co było niezrozumiałe dla Gelugpów i dochodziło do wielu konfliktów albo do jakichś kłótni dharmicznych pomiędzy nimi. Wiele nieporozumień się wyłaniało, szczególnie na przykład w klasztorze w Lasie. Więc Cedrak Gyatso jakby bardzo dbał o to, aby nie dochodziło do tego rodzaju konfliktów i starał się je zawsze łagodzić. Dzięki temu za czasów Michododże nie było zbyt wielu wielkich takich kłótni i zbyt wiele konfliktów pomiędzy tymi szkołami. Należały do rzadkości. Oczywiście, że gdyby Karmapa miał taką bardzo, bardzo mocną postawę broniącą swojej pozycji w Kadziu i tak dalej, to tak harmonijnie nie wyglądało. Ale na szczęście Michododże miał inną postawę i do żadnych konfliktów nie dochodziło, większych konfliktów. Więc obiecałem wam wcześniej, że opowiem o wielkim obozie, o Garchenie Karmapów. I to nie jest takie proste. Zacząłem szukać w różnych pismach, różnych jakby przekazów, wartościowych przekazów. Nie jest tak łatwo je odnaleźć teraz. Podobny problem miałem, kiedy chciałem opowiedzieć wam tę historię Deshin Shekpy. Jest tak wiele różnych źródeł, tak wiele różnych pism do przeczytania i do przedstawienia, że jest tego po prostu za dużo, żeby powiedzieć w tym krótkim czasie. Również jest tak wiele różnych przekazów dotyczących wielkiego obozu, że czasami, że teraz się zastanawiam i gubię, na których się oprzeć. Tym bardziej, że wielki obóz, oczywiście, że odnosi się do życia 8 Karmapy, ale wielki obóz
trwał dłużej niż jakby dotyczył wielu karmapów, nie tylko 8 karmapy, również 7, 9, 6 i tak dalej, wobec czego no, tego materiału jest bardzo dużo, no ale spróbuję go jakoś zebrać i opowiedzieć o tym jutro.